seluruhnya. Untuk lebih jelasnya, mari kita saksikan di TKP. Tek, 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 tek. Pengen tahu? Mari kita saksikan bersama. Oke, setuju? Setuju. Jadi keren juga sih, Bang. Mas malah di sini. Ya, baiklah. Selamat pagi, anak-anak. Pagi. Ngapo kau semangat di kami, oi? Selamat pagi, anak-anak. Oi, kau dijawab, oi. Tidak, oi. Oi. Jawab, dah. Selamat pagi, anak-anak. Pagi, Pak Guru. Kamu ni aku bae yang semangat. Kamu cak semut galo kamu ni. Katek semangat itu nian kamu ni. Oi. SD ada jenggot. Oke, baiklah, sebelum kita mulai mata pelajaran kita pada hari ini, Bapak ingin mengenal dulu kamu, siapa nama-nama kamu, apa makanan hobi kamu, apa hobi kamu. Ya, silakan dimulai dari kamu. Ayo, siapa? Ayo, siapa? Berdiri, hei. Ayo, kenalkan. Ngan kau, kau. Nah, kau tangan ni kau. Ya, ngapa? Bukan, kan kau, kau, bukan kau, kau tahu, nah, tangan ini kan. Kau mana bak kau sini, bak kau? Ya. Mana bak kau? Panggil bak kau, panggil. Kau ni. Panah. Cap, nah kau. Kenapa, Pak? Melayang je tangan ini kau. Kenalkan namo kau, lahir di mano, apo lahir di Kampung Buayo, apo di mano? Nah, kau tangan ini agak waduh di hari ini kau. Ayo cepat. Oi, nah, kau. Ayo, siapa nama kamu? Mama saya Sariti, Pak. Ulangi, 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 ulangi. Kawan-kawan yang enggak dengar ya. Ayo, siapa nama kamu? Mama saya Sariti, Pak. Makanan hobi kamu apa? Makanan hobi kamu apa? Oh, nama saya Mama Conge. Makanan hobi, oi. Dah. Berarti lah jadi wong ini. Nggak tahu lah, Pak. Bingung saya, Pak. Yang lain, Pak. Hobi, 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 hobi. Hobi. Hobi saya hobi, Pak. Hobi, oi, bukan kopi. Nah, kau tangan ini kau ni aja. Kalau hobi saya biasanya saya bernapas. Kupu, kupu. Anu, Pak. Nah, sudah, duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk. Pening kami pegawai kau ni. Nah, ini pegawai. Kau dah senang. Febri, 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 Febri. Ayo, coba kenal. Ayo, kenal. Febri, dah, Febri, Febri. Enggak, enggak. Enggak. Febri. Oh. Febri. Nangis. Anak, tangan ini yang kau. Ayo, dekat, dekat. Febri, Febri, Febri. Ngapo kau ni nangis? Oi, oi, oi. Oi, Mes. Pantesan nangis kau ni. Aku megang mulut dah. Kak guru cak itu repot. Ngomong kau ni banyak banget tu mak kau tu. Bukan mak kau yang bekas tai kau, bukan aku. Tangan ini. Sensor dikit ngomong. Kau, aku tak tahu kamu. Yang ngajak aku, bukan kamu. Nangani kamu bae lagi siang ini, ayo. Kau, kau yang jenggotan. Ayo. Cepat, oi. Tok, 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 tok. Waalaikumsalam. Ngapo? Ah, tahu, tahu dah, eh. Kau ni jangan mentang badan kau besak, aku kecik, kau nak datang sekentak jidat kau, nangani kau, eh. Tangan ni, eh. Kau tahu dak? Kawan kau ni dah 2 jam belajar. Kau baru nak datang. Rasanya 2 menit aku terlambat. Kau tu tangan ini, kau banyak bak kau sini, dak takut aku dengan bak kau. Kau ben tahu tidak kamu bak. Ai, pening aku ngomong dengan kau. Siapa nama kau? Siapa, siapa, siapa? Cepat ngomong kau. Terlambat, Pak. Ah, bengak pulo. Namo, hoi. Namo, namo. Siapa nama kau? Terlambat. Nah, bengak pulo kau jadi wong. Bin apo, bin apo? Binatang. Nah, ini nama aku terlambat. Bin apo ni? Ai, wajar lah kau ni. Makanan hobi apa, makanan hobi? Makanan hobi? Banyak. Apa? Sebutke nah, kau. Sambal caluk. Oh, makanan dusun kito ni di Jakarta ini ni. Nah, kau. Hobi, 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 hobi. Dah. Nah, jangan ni. Hobi kau apa? Oi, sebut kau hobi. Hobi aku juga terlambat, itulah. Nah, duduk, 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 duduk. Duduk. Duduk, duduk. Dekat kau, kau ni ini nah. Duduk, duduk, duduk. Bapak ini kecil ganas rupanya, Bu. Febri, Febri, Febri. Febri. Ah, ya. Febri. Febri, Febri, Beta. Febri, Beta, Beta, Febri. Kau, kau, kau. Ayo, ayo, ayo. Ayo, tenang, cepat, cepat. Kamu jangan tentang aku kecil pendek ini, kamu nak semena-mena dengan aku, ya? Panggil lah bak kamu sikok, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh ni. Panggil lah bak kamu ada depan aku sini. Belari aku. Ayo cepat. Malu. Ah, malu. Malu ya Allah. Ayo. Jangan sekali, hei. Sensor, sensor. Jadi aku ya dari kau. Oh my God. Aku gurunya. Malunya dari sini. Malu, baby. Cepat, oh, kenal, kenal. Kau pegang ni. Oh, nah, tangan ini kan kau ni. Madep sini, madep sini. Nama ya, Pak? Iya, nama kau, nama kau siapa? Mak kau nama siapa? Nyangkut. Oh, wajar lah dari tadi nyangkut nama kau ni sangkut, ngerti kau? Oh, benar. Hobi kau apa hobi? Booking. Apa dia tu booking? Booking pintu. Booking. Pintu, pintu apa? Pintu hati. Iya. Makanan hobi apa, makanan hobi? Hati. Ah, tadi ya sudah, ya. Aku nak beli ke budak ini nasi bungkus, kau dak usah makan, ya. Ya. Sudah, duduk, duduk, duduk. Oh. Katanya nak nyinden dia. Sikok lagi aku. Kamu ni murid TK, cuma aku heran sikok dengan kamu ni. Kamu ni murid TK, aku heran sikok sama kamu. Ini lemak tu, jenggot. Itu lagi bising. Nah, lemak tu. Kau. Hai, cepat. Kau ni heran, ah. Jam berapa? Ini ni TK. Tahu tak? PAUD, Pendidikan Anak Usia Dini. Ah, apa namanya? Ayo, cepat, cepat, kenal. Tekering tai celana. Ngenjok, ngenjok makan apa, mak kau? Malu, Pak. Macam itu, Pak. Serius itu malu. Ngapa nak malu? Jenggot tu tahu dak apa dia simbol? Apa dia? Jiwa laki. Jenggot itu. Tapi aku heran sama kau ni masih TK, PAUD kita ni pendidikan anak usia dini 3 tahun, kau lah bejenggotan ini. Ya, maaf, Pak. Ya sudah, cepat, sebutkan nama kau. saya kurang ajar. Coba saya. Mau balas Bapak, kayak saya, saya mau balas Bapak. Maaf, saya kurang ajar, Pak. Emang kau kurang ajar sih? Berarti Bapak ini abal-abalan. Saya ini sebagai pendidik yang tinggi, saya S3 di Australia, saya menjaga jenggot dan tidak tumbuh jenggot. Karena itu tuh menunjukkan perhatian. Ayo cepat kenalkan diri kamu, ayo siapa? Cepat. Teman-teman, perkenalkan, nama saya. Nah, ketawa-tawa tangan ini kan, oi, cepat tuh. Nama saya Kepat bin Kahut. Kepat bin Kahut. Kahut itu nama bapak saya. Itu nama saya. Ya, sudah. Hobi kau apa hobi? Hobi aku masih berpikir, Pak. Hobi kau apa? Bak kau kemarin ngomong ke hobi kau nyari borokan. Bener nian kau? Salah, Pak. Apa jadi? Masih berpikir. Lagi proses, Pak. Idak, bak kau kemarin tu nemui aku di rumah aku kemarin sore. Bak kau ngomong hobi kau ngobok-ngobok got, nyari borokan. Pas tu ini galak manjat di loteng, kau hobi kau. Pak, benar saja, Pak. Bapak ngomong cak itu. Tersinggung saya. Kau ni jelas-jelas hobi saya ini ngaji, Pak. Tak ada saya ngambil ini. Tak ada. Tapi bapak kamu kemarin boleh tanya sama teman saya, Pak. Eh, kamu itu murid, tahu nggak? Hormat saya, Pak, saya tahu. Tapi saya ini, Pak, tersinggung. Bapak tadi sudah ngomong saya. Kata bapak, tidak boleh berantem loh. Kenapa kamu berantem? Nanti bapak saya datang itu berantem juga, bagaimana ini? Nah, mending aku murid kaki yang kaki semekuk, murid lagi ni. Dah, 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 dah. Dah, daripada kita cak itu mak joget deh gitu. Galak dak joget? Eh, dengar, dengar, dengar. Joget, joget, joget. Joget, joget, joget. Goyang dompet. Goyang dompet. Inilah penampilan dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, minum, minum. Oke, tepuk tangan dulu buat teman-teman.